Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salansang king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamu mi keka king lupigan ne sana ning Dios. At ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayan tinggap mu king Dios, patulandungan me king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintung king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo king Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Ing katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabungay at makabaldugan ing kekatang pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan nang Miguel Cruz at kapasalamatan tang pu makatipun keti. At para king pamagmasusi ning kebaitan nang Francis Canlas. Para king makapasubaling kapagnasan da ri Jose Pepe Hizon, Elmer Villarosa and family at Simon family. Para king malaguang kapaldanan da ri Joel Miklat, Aurora Bautista, at Francis Anthony Cruz Canlas. Para karing kaladua da ri Dennis, Lilian, Teodora, Nancy, Domingo and Caridad, Jeronimo and Victoria, Bernadette Lee, para pu keng death anniversary, Josefina, 9 days, Jose, Crescencio, Marcelo, Roman and Conrada, Domingo and Elena, Jose and Dominga, Rogelio and Zenaida, Angelo, Antonio, Madeline, Joshua, Edelencio, Jose, Amancia, at ding maldang kaladua king purgatorio. Kayabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamkulot. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Atyu tana pu king katlung Domingo ning pamanyubling mebie. Ating ebanghelyo damdaman tamu, o ing istoryang damdaman tamu ngening aldo iti, managkat yang pasalangyan tala ring kekatang kapatad keng pusu tamu. Managkat kekayu ngening penandit, ing ganakan tala keng lub tamu ding kekatamung bitbit at daral na personal a kaidunan keng Dios kaniting banal a misa. Bang kanita pagdamanan ning Ginu ing kekatang panalangin at kayadwanan, agnanagnan ya gastapa ing kapanisyan karing debatan tang kasalan king milabas. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, ing dalan na ning bie mi, binayang makapagal, uling ya ing dalan da ring maglakbe. Dapot ibie me kekami i Jesus, Anak mu, anting kayabe ming maglakad, a pataba karing pusu mi king lugud at tula. Papanatilian meng pipirasu king tinape ning kayang sarili, a babie tetagan kekami. Ibuklat mu la naman ding mata mi, ban akilala mi ya karing kapatad ming matamle pusu at misasakitan, ban akit da kekami ing ditak mu man king kasalpantayanan mi, king sinubli yang mebie ing Ginu, at king mabibie ya mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. King aldo ning Pentekoste, tinalakad ya i Pedro, kambe da ring 11 a apostol, at nganang migsalita masikan karing tau. Kabalen a Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, pakiramdaman yu ku at ipaintulut yung sabian ku kekayu nung nanu ing kabaldugan na niti. Tingiran yu itang sabian ku. Memalen ning Israel, i Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud ning Dios. At ing keyang pangatuburan king Dios, mipakilalang masala kekayu king kapamilatan da ring mala, ding makapagmulalang bage at ding waga a depat ning Dios king kapamilatan na. Ikayu mismu balu yu iti, pablasang keti mismu busal yu karin mepalyari. Ing Dios, king sarili nang kaburian at kabiasnan, telaga nang makapauna king mabie ya i Jesucristo kekayu. At ikayu, pete ye inyang peintulut yung ipaku re king krus ding marawak a tau. Dapot pepasublian neng mie ning Dios, linigtas ne king upaya na ning kamatayan, uling e malyari kapilan man ing bihaga ne ning kamatayan. Uling sasabian nang David inggil keya, "Ikit ke ing Ginu, atyu king arapan ku kapilan man, atyu king dane kung wanan bang e ku maligalig. Pauli na niti, mesaya ya ining pusu ku, at ing dila ku daralit yang mitmung tula. Ing katawan ku miyatdanan ya namang matibe kapanayan, uling e ka peingulut king kaladua ku at e me peburen king labuad da ring mete, ni e mu peintulut king ing kekang banal takman yang kasiran. Pepakilala mu la kanaku ring dalan a painturu king bie, at katmuan mu ku karing tula, uli na ning atyu ka king siping ku." Kapatad, e na alingad ning ninuman king i David a kekang pipumpunan, mete at mikutkut ya, atyu pa busal tamu ing keyang pansiun. Anti na ning metung yang propeta, at balu na king metung yang propeta, ing Dios pengaku na't simpa na keya ing gawa neng kayalili nang bilang ari, ing metung karing keyang palipi. Ikit nang makapauna ing daptan na ning Dios. Inya ing keyang sinabi makainggil king pangasubli nang mie ning Kristo. Ya kabud itang sasabian nang, "E mipaburen king labuad da ring mete, makikatawan yang e takman king kasiran." Binangun ne't pepasublian mebie ing Dios iti mismung i Jesus, at ikami ngan testigu kami kaniti. Mitas ya king wanan ning Dios at tinggap ne keya ing Banal a Espiritu, antimo ing pengaku na ning keyang Ibpa, at ing akakit yung daramdaman ngeni, yapin itang kalam a tutugtug nang labis-labis kekami. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. O Dios ko, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan. Ika Ginu ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan, karing gamat mu tsumayap kung kapalaran. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ing Ginu kakung yang purian, uling kaku babie yang mayap a kausukan. Kakung kaisipan keya yang tatarian, busal naman ning kabengian. E ka malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu siping ku, matatag ku at e maugun. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Inya ing pusu ku masaya ya at matula, matula ya kakung kaladua, pati pamikatawan ku panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king karinan da ring mete, ni e mu itulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ing dalan painturu king bie kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante. Ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Ing ausan yung Ibpa ning manalangin kayu, ya ing Dios a mamatul alang pangabiran karing tau, agpang king depatan na ning balang metung. Uli na niti, gamitan yu ing mabilug yung bie keti king yatu, a pansamantala yung tuknangan king kagalangan keya, antimong Ibpa yu. Uling balu yu nung nanu ing meging bayad na ning pangatimawa yu keting bie alang kabaldugan, a amana yu karing kekayung pipumpunan. Ing meging bayad na e metung a bage a malyaring milako ulaga, kalupa ning gintu o ning pilak. Mitimawa kayu king alang kaparang ulaga na ning sakripisyu nang Kristo, a mengaring metung a biserung tupa alang dungis o nanuman kapinsanan. Pinili na ne ning Dios bayu ya pa melalang ing yatu, at mipakilala ya kareting tauling aldo alang-alang kekayu. King kapamilatan na ning maniwala kayu king Dios a pepasubling mie at pepaligaya keya, inya ing kasalpantayanan yu at kapanaligan makapamisan ngan king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginung Jesus, linawan me kekami ing kekang amanu, at palablaban mu king lugud ding pusu mi, kabang pakisabian mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mangipasyag King Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King aldo mu ring ita, ing mumuna nang aldo ning paraminggu, ding adua karing alagad papunta la king baryung ausan dang Emaus. Atin yang 11 a kilometro dayu manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bage milyari. Kabang mipagsalita la at mikukutnanan, linapit ya i Jesus at mekiagnan ya karela. Ikit de, dapot e re bitasang akilala. Kitnan na lang Jesus, ngana, "Nanu ing pipagsalitan yu kabang lalakad kayu?" Tinuknang la, mitmu lang lungkut. Ngana kaya ning metung a milagyuan Cleopas, "Ikayu namung dili yu karing manuknangan Jerusalem, ing e makibalu karing bage a kaibat-ibat pa mung mengapapalyari karin." "O nanung bage?" nganang kinutang. Pekibat da, "Ding bage mengapalyari kang Jesus ning Nazaret, ing propetang mayupaya king dapat at amanu king arapan na ning Dios at ding sablang tau. Dinimanda re ding kekaming pamuntuk saserdote at ding makatua na ning balen, ban miatulan kamatayan at pepapaku re king krus. Ya pa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kaniti, iti ya ne ing katlung aldo manibat inyang milyari ita. Mebigla kami king belita ra ring mapilan a babaing kayabe mi. Minta la kanu king kutkutan nanding abak a maranun at e re disnan ing bangke na. Migbalik la at sasabian da king menakit la kanung anghel a sinabi karela king mabie ya i Jesus. Minta la naman king kutkutan ding mapilan a kayabe mi at makanyan pin ing disnan da. Dapot e re ya naman ikit i Jesus." Kanita sinabi nang Jesus karela, "Kapurul yu naman isip, anggang ngeni e yu pa paniwalan ing sablang inula da ring propeta? E wari kailangan ing Kristo dumalan ya king sablang bage iti bayu ya lungub king kayang kayarian?" At selese nang Jesus karela ing masasabi karing sablang kasulatan tungkul kaya, manibat karing libru nang Moises at karing kasulatan da ring sablang propeta. Miras na la king baryung karelang pupuntalan at pepawaga nang Jesus ing isundu na pa ing pamaglakad na. Dapot pinigil de, ngara, "Tuki na kayu pamu kekami, e na kayu susulung. Lalbug ne ing aldo at mararalumdum na." Inya tinuki yang sinalangi karela. Inyang kasuru ra ne king pamangan, kinua yang tinape at pepasalamat ya king Dios. At kaybat pemirasu ne ing tinape at binye ne karela. Mibuklat la mata at akilala ra king ya pala i Jesus, dapot bigla yang mewala king panimanman da. Ngara king metung at metung, "Nya pala, balamu milalablab kata pusu, kabang pakisabian na kata king dalan, at lilinawan na la kekata ring kasulatan." Kanita mu rin, linakad la at migbalik Jerusalem. Disnan da lang makatipun ding 11 at ding aliwa pang kayabe ra, a sasabing, "Tutu ya pin sinubling mebie ing Ginu, pepakit ya kang Simon." Ding adua katau naman, belita ra ing milyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala ing Ginu, inyang pemirasu ne ing tinape. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu ta pu paike king kekatamung reflection, manyawad tamung kamasalan a isip at pusu king Banal a Espiritu at nga tamung manyambitan kaya. Datang ka, O Banal a Espiritu, datang ka kapamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Keti pu king kekatang Archdiocese ning Kapampangan, atin tamu pung David Foster karing pari. Ing David Foster karing pari, keti king Kapampangan, alang aliwa nune i Very Reverend Monsignor Greg Canlas. Kasi kalupa nang David Foster, he is a musician and composer king liturgical songs a Kapampangan. Ing metung karing Kapampangan a kinathan na nining Apung Greg Canlas, ya pin itang Salangi na Ka, Salangi. Salangi ka, salangi ka, Ginu, uling mabibengi na. Salangi ka, salangi ka, uling mabibengi na. O ita pu ing refrain ne pu nitang Salangi Ka. A kinanta na, kinathan na nining Monsignor Greg Canlas. Buri ke pin sanang pakanta karing choir ning, sad to say, ngeni la pa misabianan, e re balu ing lyrics. Pero siguru, keng daratang a aldo, within this period of Easter season, malyari reng akanta ita. Malagu ya pung kanta a kinathan nang Among Greg Canlas. At ita pu ing tema na kasi nining Ebanghelyo dimdam tamu. Ngana ning kuwentu nang San Lucas, ating aduang alagad papunta king Emmaus. Kabang maglakad la, ating menagape a estranghero karela. At anyang miraras na la king karelang pupuntalan, pepaulatan na nining estranghero a mekiagape karela, ing isulung na pa sana ing kayang pamaglakad. Nung inya, ngara ring aduang alagad, salangi na ka pa, mabibengi na. Ngara, mampit na ka pa. King kekaming pibale-bale, e mu na susulung ing kekang pamaglakbe. And the stranger obliged. Sinalangi ya. Anyang ukdung mapun la king lamesa, ining estranghero, miglibutad ya. Kasi makatakap la pa isip e, e ra babalu. Miglibutad ya, kinua ne ing tinape, benindisyunan ne, kaybat neng benindisyunan, pirasu ne, anyang pirasuan ne, mibuklat la isip. Akilala re na ing karelang kayabe-abe, o mekiabe, o mekiambula karela king pamaglakad da papunta Emmaus, ya pala ing Kristong sinubling mebie. Mibuklat la mata, mibuklat la pusu. Nanung buri nang ipayabut kekatamu nining senaryung ayni? Kekatamu ngan. Ngana ning kuwentu, ing metung karing aduang alagad a maglakbe papunta Emmaus, ing lagyu na Cleopas. But the other one is not mentioned. His name is not mentioned. E ya makasambit la ing lagyu na. Perhaps, itang e makasambit la lagyu, yapin ika ampon aku. Rerepresentante de itang e makasambit la lagyu. So, kayabe kata king pamaglakbe papunta Emmaus. Ngeni, nyang miraras na la king karelang pupuntalan, pepaulata ya ing estranghero na lumakad ya pa sa, sundu na pa ing kayang pamaglakbe. Dapot inatahare at ngara, salangi na ka pa. Makanyan mu wari ing buri nang ipanagkat ning Ginu kekatamu. Sabian mu kareng pakarampa king bie, ding milelele, ding atyu king laylayan, periphery of society, ngana pin Pope Francis. Agkat mu la, pasalangyan mu la. Pasalangyan mu la king pusu mu, ngana. Ngana wari, mika masabal ka sa, kumbiran mu la, saupan mu la. Dening pakarampa, atyu king laylayan, milelele king lipunan, magka e ya malaut keka, magkayapu mu. Abuluk-bulukan king kayang kuartu, e mu sikasu, uling sinobra ne tua. E mu nananan ing iya magbabu ne keti king yatu. O kaya ing kekang anak a drugista, balamu milako na ka pag-asa kaya, at e mu ne sikasu, balamu mu wari metung yang living dead, a lakad-lakad king kekang pibale-bale. O kaya ing asawa mu, e mu sikasu, ne kapagal dugu, potang kai kasaman me pa keng taklam. Bakit? Uling balu mu, atin yang kirida ne king aliwa. Ren, ne? Aliwa mu ring pakakalulu, alang ala, nune detang mangailangan atensyon, lugud, kalinga keka. Pasalangyan mu la keng pusu mu, ngana. At potang pasalangi mu la, akilala me i Jesus. Akilala me. Pakilala ya keka i Jesus. Baluan mu itang, baluan mu ina, itang minasabalan mu nga ita, itang pinansinan, itang sinopan mu nga ita. Aku, ngana, ing gewanan mu kanita. Whatever you do to the least of my brethren, you do it for me. Ngana wari ning Ginu. Anya pin, kening ebanghelyo dimdam tamu, anyang agkat de. Pronto, mibuklat la panimanman. At akilala re ing mekiagape karela king dalan. Alang aliwa pala i Kristong sinubling mebie. Ngana wari, nung agkat talang salangi keng pusu tamu deng mangailangan kalinga, mangailangan pansin, pronto, mibuklat ya ing kekatamung panimanman ampong pusu. na ini palang gewa tamung mayap, pepasalangyan tamu, alang aliwa, nune i Kristong sinubling mebie. Amen. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu para karing kekatang sarili at para karing kekatang kapatad, ba tang mabiasa nung makananu tayang akilala i Jesus, balang akatabnu taya. Ing pakibat king balang kedunan, Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Itang pu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang maglakbe tamung kayagnan ning Ginu, ibuklat no ring mata tamu at ipayabut nang akilala tayang lalakad siping tamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang sasalita tamu ing malilyari, ibuklat no ring mata tamu at ipayabut nang atalastas tamung atyu karing kapalyarian ning kekatang bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang babasan taya ing mayap a balita, ibuklat no ring mata tamu at palablaban no ring pusu tamung makiramdam keya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang pipirasuan taya ing tinape ning Eukaristia, ibuklat no ring mata tamu at katmuan na katang tula uling akatabnu taya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang akasulu taya, ibuklat no ring mata tamu at ipayabut nang irake taya ing balang metung at metung kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang akatabnu taya, ibuklat no ring mata tamu at ipayabut nang ume tamung alang pamagalinlangan ban pakilala ya karing aliwa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ginung Jesus, mayap ing atyu ke keting kayabe mu. Sapuan mu keng mirake king kekang kapanayan a tula king balang metung a akatabnu mi. Manatili kang kayabe mi, ngeni't kapilan pa man. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kakut kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting regalung ibat king kekang Iglesia. Ing maragul a tulang pigkalub mu kekami, miras sana king keyang kaganapan karing banua. Iti adwan mi pamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Itas yu ring pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit, at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun na ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya, gewa na kaming anak ning sala, a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, iya ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, iya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel, karimban a dalit deng kekang ligaya, alang tuknang ngaming ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting aid king aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu dang kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kani. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun ya keka deng tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban samuyu keka. At maguba mi naman pagamu mu ing ikaming asalang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ring kekatang personal a kaiduanan king Ginu kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe nu na Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe nang apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupayang, kagum ning Espiritu Santo, purian at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, migalang at maganaka kekatamu. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mu, mapasangit ang kaharian mu, sundin ang loob mu dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming paintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, kaluguran mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas kami king sablang kaligaligan. Kamanaya kami kambe maligayang kapanaligan, king panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, Ne luan ing kasalpantayanan ning keng Iglesia at pamayapan me ampon bilug a agpang king kaburian, keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Ing tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ne ing katawan ku't kaladua mangga man kapilan. Duruku kung mitmung kapakumbabang kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalan pu keka ing panlualu mu ku at ding pakamalan ku. Kapamilatan niting makapasubaling tatak at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka mangga man kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa. Ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun. Kaluguran a Ibpa, daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua, at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampong para kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, akilala mi ya i Jesus, Anak mu, kabang pipirasuan ne ing tinape ning kayang sarili busal mi, ustan mung ding amanung pisiag na kekami, palablaban do ring pusu mi, at itulak da keng magsalita kapamilatan ding labi mi, at lalu na kapamilatan na ning salita ring bie mi, tungkul king mayap a balita king mabie a busal mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Aleluya, aleluya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa meyan mi kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Mayap a yabak.